trebuje. Zdravo Bajo, žao mi je što nisi došao ovde na Roštilj u nedelju, ali još si sprečen. Bajo, želim da ti kažem da si najbolji motorista, najbolji Jedi svemirski i boriš se protiv zla. I bori se i ne odustani, i ja neću nikad da odustanem. I svi te pozdravljamo Bajo odavde, svi, svi te volimo Bajo, svi smo s tobom, evo, družina je ovde. Evo, svi te volimo Bajo, najbolji si čovjek, najbolji motorista, a svi drugi udare u banderu, a ti si najbolji motorista. Živeo Baja, živeo Baja, pozdrav Bajo od družine džedajske. Uee, neki nam živi Baja, uee, uee, uee.